Sabaa o eni gün, eni soluk hem dä eni umutlar, angılarını biz büünkü günä düşüneriz hem getireriz. Ama nicä onnar aslıya çıkaceklar, çekiler herbir insandan. Herkezinizi selämneerim bu sabaa zamanında. Sabaa hayır olsun, bizim siiredicilerimiz. Hoş buluştuk enidän sizinnän. Sabaalenki vakıtta olacek konuşmamız musaafirlärlän gözäl bir temaya. Olacek o nasaatlar hem dä süjetlär, ne baalı bizim yaşamamızlan, haberlär. Bunun için çeketireriz eni günü şencä. Seni sevgim unutmadım, gecä-gündüz göz kıpmadım, uyumadım, hep seni sevdim. Genä gecä uyumadım, yastıklara sarılardım. Neredäsän sän, sevgim benim? Neredäsän sän, sevgim benim? Sıcana doyamarım seni. Seni sevdim, ama bilmedim, ani yaşlan dolacek gözlerim. Seni sevgim unutmadım, gecä-gündüz göz kıpmadım, uyumadım, hep seni sevdim. Genä gecä uyumadım, yastıklara sarılardım. Neredäsän sän, sevgim benim? Düşümä gelersin her gecä. Doyamarım hep seni sevmää. Gelsenä, gelsenä sän bana. Doyamarım bän seni sevmää. Seni sevgim unutmadım, gecä-gündüz göz kıpmadım, uyumadım, hep seni sevdim. Genä gecä uyumadım, yastıklara sarılardım. Neredäsän sän, sevgim benim? Seni sevgim unutmadım, gecä-gündüz göz kıpmadım, uyumadım, hep seni sevdim. Genä gecä uyumadım, yastıklara sarılardım. Neredäsän sän, sevgim benim? Neredäsän sän, sevgim benim? Neredäsän sän, sevgim benim? Pötr Petkoviç. Sabaa hayır olsun. İlerleer programamız, studiyamızda musaafirlerimiz, angıları kendi eni gününü bizimnän birliktä çeketirerlär. Lafedecez biz mutlaka bu tema, angısı dalgalandırêr çok zaman, yıllar bizim halkımızı, gagauzları, ki gagauzluk kaybelmesin, öncä var ana dil, var halk, var gelecemiz hem var geçmişimiz. Komradın beşinci uşak başçasında geçennerdä çıkardıydık oluşu, angısı baalıydı bu temaya. Uşaklar hem lafettilär gagauzça, türküleri çaldılar, şiirleri annattılar. Bu proekt için musaafirimiz beşinci uşak başçasından Evdokiya Dragne hem dä Elena Şlömskaya annadaceklar. Sizi selämneerim. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun sizä dä. Ne keyfiniz var? Sabaa hayır olsun. Hepsinä adêêrız ii gün. Keyfimiz islää. Üüredicilär, gagauz dilindä terbiedicilär. Nasıl büünkü gündä yaşamaa gider beşinci uşak başçasında? Söleyim, ani bizim yaşamamız pek şen. Neçinki biz işleeriz uşakların arasında. Ne dä olmasın, senin evdä bir kahırın mı, gelip orayı unudulêr hepsi. Onnarın o şen gözçezleri sana bakıp, bizim duygularımız da kalkêr taa üüsek uura. Angı boylan işleersiniz? Biz çalışêrız, dili getireriz. Onuştan var herbir yaşımız var. Küçük boydan, hem taa küçük grupalardan, taa hazır grupalardan getireriz zanaatları ana dilimizdä. Bu oluş, angısı geçti sizdä yortulu uurda, hem dä oldu candan konuşmak Gagauziyanın o insannarınnan, angıları uşaklara deyni yaradêrlar. Bu oluşu biz dä çıkardık, birazcık onu da büün siiredecez, ama öncä isteerim sormaa, neyä baalıydı bu oluş? Bu oluş baalıydı, elbetki, ana dilin yortusunnan. Biz yılın planına görä, uşak başçasının, ona, yılın planına görä biz bu yortuyu geçirdik. Adı nesoy vardı? Ana dili yortusu. Angı uşakları bu oluşta? Büük grupaya biz, büük grupada geçti bu yortu. Neredä biz hazırladık uşakları. Uşaklar büük havezlän bu yortuya hazırlandılar. Şiir dä annattılar, türkü çaldılar ana dilindä. Elbetki, biz bu yortuyu geçiräk istedik göstermää hem dä tanıştırmaa uşakları anılmış insannarlan. Kimmiş o insannar, angıları yapmış ilk adımnarı, ki ana dili yaşasın, ana dili olsun. Biz bu yortuyu açtık ay-boba Mihail Çakirdän. Bileriz ki, ani o ilk adımnarı yaptı, ki ana dilimiz olsun. Uşaklar küçük yaştan taa tanışêrlar onnarlan, tanıştılar, bilerlär, kim o ay-boba Mihail Çakir. Hem dä şaircilerimiz var, anılmış çok. Todur Zanet, Todur Marinoglu, Konstantin Vasilioglu. Hepsi bu şairlerlän biz uşakları tanıştırêrız. Ama türkü dä biz yortulara deyni çalêrız, türkü dä üüreneriz uşaklarlan. Elbetki, ona lääzım bilsinnär, kim o türkücülär. Bizä var çok anılmış türkücü. Ama biz kolegalarlan toplanıp düşündük, kimi çaarmaa. Geldik ölä bir karara, ani çaaralım Mihail Georgieviç Paçi. Biz çok şükür ederiz ona, ani o katıldı bizim yortumuza, ani o kabletti bizim teklifimizi da geldi bizim yortuya. Uşaklar büük havezlän onnarı görüp kendi gözünnän, onnarın, biz sanêrız, ani fikirlerindä çok kalacek, ki gördüünä kendi gözünnän onnarı dalgalandırdı uşacıklar. İsteerim bän dä sölemää, ani Mihail Paçi pek çok gözäl türkülär yazdı uşakların yaşına görä. Uşaklar onun türkülerini büük havezlän çalêrlar, laflar da annaşılı. Saalık Allah versin, ani var bizim aramızda bölä adamnar, çalışêrlar ilerletmää bizim dili. Vardı bizim şindän dä çok türkü, ama onnar tölä taa zordu uşaklara. Ama Mihail Paçi yazêr ölä maasuz, maasuz uşaklara deyni. Çok gözäl türkülär. Saalık ona Allah versin. Bu oluşu götürdünüz, ama götürärkän o bir duyguları, dalgalanmakları çekersiniz. Artık hazır materialı gördüünän, bunnar da genä başka. Biz sizinnän şindi geçirileneriz bu oluşa da bakalım, acaba nicä uşaklar gagauz dilindä lafederlär, türküleri çalêrlar. Yalpacıksın, nicä eni gelin, barabar gagauzlarlan yaşa, ana dilim. Ana dilim, bir çeşmä, binnär yıl yaşêêr erdä. Sözlerin gözäl, yalpak, dünneyä kaavi dayar. Ana dili bizdä en paalı bu dünnedä, pek severiz biz senin o sarı laflarını. Ana dilim, ana dilim, sensiz bän soluksuz gibi, gecä-gündüz sen aklımda, gagauzun şu kanında. Yortumuzu biz gimndan çekettik. Mina Kösä gimnı yazdı. Çok şair bizim anılmış taraflarda var. Hepsi onnar ilerlettilär bizim ana dilimizi, ki ana dilimiz yaşasın, ilerlesin. Ama ilk adımnarı, uşaklar, başladı yapmaa bizim anılmış ay-boba Mihail Çakir. Bak, kimmiş o? O bir talantlı, aydınnadıcı, kliseci adammış. Çok kiyat yazmış gagauz dilindä. Onun elindä ilk sözlük tiparlandı. O ilk yazdı gagauzlar için, o bizim istoriyamız için. Uşaklar, ama bu bir Evangeliya. Mihail Çakir onu çevirdi gagauz dilinä. Bizim Mefodiy, Çakir bizim Kiril, gagauzlara yazı, o bildi, sän bil. Çakir bucak yıldızı, o bir ay-boba, o bilärdi gelecek halkıma sabaa. Biz sizi unutmayacez, ay-boba Çakir. Her kerä sana, boba, soracez fikir. Mihail Paçin türküsünü tanıyêrız, ana dilimiz için öncä dä bu türküyü vardır işittik. Bakêrım, ani kasabalarda uşacıklar akţentlar gagauz dilindä lafederlär, ama hep o kadar lafederlär, söleerlär, annêêrlar sizi, çünkü açan uşak annamêêr, gözcääzleri neredä sık açêr, ama burada uz üürediciyä bakêr, uz o işlerä bakêr, ne hazırlamışsınız. Kasabalarda acaba taa zor mu uşaklarlan işlemää, gagauz dilini üüredärkän? Elbetki, biz bileriz, ani kasabada, ayledä ana-bobalar rus dilindä lafederlär. Küülerdä biraz ana dili işiderlär babulardan, ana dilini. Kim, analar, bobalar da var, kim lafeder, ama kasabada hepsi rus dilindä lafeder. Zor mu geler? Bu taraftan zor, elbetki. Bu taraftan biraz zor, ama bizim var bir sıkı baalantı işimiz ana-bobalarlan da. Vay, kapalıydı herersi, bu hastalık bizi kapadı, vermedi bizä ölä bir kolaylık, biz ana-bobalarlan da işledik. Ama bu hastalıktan sora, açan kapadılar, biz Viberdan onnarlan işledik, sıkı baalantı iş oldu Viber aşırı. Neredä onnar da büük havezlän üürenerlär uşaklarlan barabar. Sevinerlär, ani uşak lafeder, onnar da başlêêrlar onnara soruş koymaa, uşaklar cuvap vererlär. Aralarında başlêêr ana dili işidilmää. Sade bu baalantı olduunnan üüredici uşak hem dä uşak ana-boba arasında iş taa ileri, taa ilin olacek hem dä gidecek. Bu oluşa bakınca görerim, hepsi uşaklar millet rubalarınnan giiyimli. Onnarı da neredän aldınız? Onnar bizim uşak başçamızda var. A, ne gözäl. Dikildilär. Kaçıncı yıldan onnar? 2008-inci yıldan dikildilär. Uşaklar büük havezlän onnarı giyerlär. Ana-bobalar çok seviner, açan görerlär onnarı bu rubaların, halk rubalarınnan. Diişer uşaklar. Şindi isteerlär eni rubalar. Bizim önderici esaba aldı, isteer pek dikmää uşaklara deyni eni rubalar. Bir oluş olduunnan, bir musaafir geldiynän, kär bölä bu takım oluşlar sizä dä genä yardımcı olêrlar açık dersleri vermää. Bu alemşän herbir uşak başçasında var, herkezin dä kendi şıralı renkleri hem dä süretleri. Bu takım oluşlar, bilerim, ani uşaklarlan herkerä zor işlemää. A halis gagauz dilindä götürmää bir oluşu. Yalnız mı hazırlandınız? Yok, bölä yortu hazırlamaa, elbetki, biz kolegalarlan, biz var üç terbiedici gagauz dilindä, metodistimiz, öndericimiz, hepsimiz barabar oturup, kolegalarlan düzeriz bölä bir gözäl, meraklı zanaat, yortu. Hem dä açan hazırlanêrız bölä büük yortulara, bizim uşak başçamızda türlü temalara görä biz alêrız, inscenirovka teatroda yapêrız. Ana dilini her taraftan zenginnederiz. Uşaklar pek beenerlär pay almaa teatrunun insţenirovkasında bir grupa gösterdi, fuçacık bor deyecek ki, neysä, teatrusunu pek gözäl, ama alıp teatru onda büülderiz. Almêêrız salt deyni, ama alêrız, türkü çalêrız, orada genä baalêêrız o teatrundan bir türkücük mü, bir oyun mu, neysä kullanêrız. Sonracıım bizim aldık ölä bir, bizim metodist aldı seminara da ölä bir tema, nicä, of, sandık istoriyası. Bizim sandık istoriyası, neredä biz gösterdik bir adet pipiruda, büüklerä deyni vardı ölä bir soruş pipiruda deyni, unudulmasın bizim bu adetlär dä. Yaptık german çocuk yaptık, hepsi adeti, nicä onu aalarmışlar da, nicä onu beklärmişlär dä, hepsicini bu adetleri gösterdik da bizim terbiyecilär büük havezlän baktılar. Sanêrım ki, bizim adetlär unudulmayacek. Bu adet dä vardı. Biz bölä adetleri dä alêrız. Büüklerä dä göstereriz, küçüklerä dä, büüklerä dä. Bir baalantı iş. Deyecez, bilerim, ani başka uurdan da uşakları üüredärkän, halis küçükleri, kär büüklär dä olsunnar, teoriya, o nesoy geçti mi, oldu mu, annattılar mı da, uşak çıktı o derstän, var nicä unutsun onu, ama nicä kaabil edersiniz verilän bilgileri teoriya tarafından? Kurêrız zanaatımız oynayarak, uşaklarlan salt oynayarak zanaatımız geçer. Oyun baalı oyunnan. Salt ölä onnarın fikircindä kalêr. Savaşêrız ölä almaa oyunnar deyni, onnarı ilerletmää deyni bizim dili. Hem dä çok isteerim çok şükür demää bizim Antem programaya görä işleriz. Çünkü bizdä şindi var kurikulum, var gid, var çok material deyni ilerletmää bizim dili, var audio materiallar, var çizi filmalar, neredä biz temayı, demää, geçeriz temayı, temaya görä koyêrız uşaklara bir multfilm, neredä onnar o bilgilerini kaabil ederlär. Bitki vakıtlar bizim ana dilimizä çok ileri gider bizim dilimiz. Bizä kolay işlemää oldu. Varkan material, kolay işini dä kurmaa. Türlü oyunnar kullanêrız uşaklarlan, türlü zanaatlarımızda deyni meraklandırmaa uşakları. Hem dä esaba alêrız işi bobalarlan. Çünkü uşaklar açan çıkêrlar uşak başçasından, işitsinnär bu dili. Nicä söleer, açan uşak geler uşak başçasından da evdä o lafçazı söleer, da o lafı da işitmiş babusu söleer, dädusu, meraklandırêr onnarı çok. Bir damnacık te bu hastalık bizi bir damnacık, vay bir o bir. Ama açan biz ileri zanaatlar, bizim yortular geçärdi, biz teklif edärdik ana-bobaları. Onnar, siz bilseniz, ne havezlän gelärdilär o yortuya da pay alardılar bu yortularda. Sonracıım uşak başçasında kurduk bir mini-muzey, benim vardı ölä bir zanaatım, baalı evelki adetlärlän. Da nicä onnar büük havezlän getirärdilär eksponatları, eski eksponatları muzeyä dä biz kurduk o muzeyi, uşaklar büük havezlän, açan tema olêr bizdä ölä, ne dä uşakları evelki işlärlän tanıştırêrız. Bizim var uşak başçamızda, uşaklar eksponatları görerlär, da onnarın da duyguları üüsek ura kalkêr. Onnar büük havezlän sesleerlär, nicä yaşarmışlar evelki vakıt bizim dädular, babular. Büük havezlän. Onuştan sanêrım ki, ana-bobalarlan olarsa bizim baalantımız, ilerleyecek dilimiz dä. Analar, bobalar saa olsunnar, yortulara katılêrlar büük havezlän, yortulara pay alêrlar yortularda. Te bu söz, te sesleerim şindikã, ta bu söz taman o insannara deyni, bekim birazcık da sert benim tarafımdan olacek, ama kim söleer, ani gagauz dili kaybeler, o üürenilmeer, o ilerlämeer, te bu insannarın, üüredicilerin uşak başçasından sözündän çıkarkana, sesläyin hem dä annayın, ani gagauz dili götürüler, götürülecek, hem dä o diil sade teoriya tarafından olsun ya da lafların leksikan tarafından zenginnenmesi, ama video varkana, kurularkana kendi üürenmä kurumnarında bu takım odalar nicä muzeylär, uşaklar açan diyerlär, açan görerlär, açan kendileri lafederlär, ana-bobalar da yardımcı olêrlar üüredicilerä. O zaman gagauz dili hem uşakların üreenä dä oturacek, hem sevgiylän yamanacek, hem dä uşaklar da kendi ana dilindä lafedeceklär, çekedäkana uşak başçasından, ayledän, hem dä öteyä dooru üüretmä kurumnarından. Bilersiniz mi, halizdän büük zaamet yapêrsınız, çünkü açan büük insannar söleerlär, ani gagauz dilinin yok gelecää, birazçık acıdêr içindän, hem te bu can tellerini biraz dürter, çünkü bu zaameti siz koyarkana, üreenizdän nicä geçirersiniz bu işi annadarkana, hem dä gözlerinizdä görärkana bu işi, bän hiç bilmeerim, nicä birazçık, bekim o kadar görmeerim bu resimi sizin derslerinizdä, çünkü bütün üreenizi verersiniz, hem dä bu proektä dä biz gördük. Saa olasınız, ani gagauz dilini üürederiz. Bän isteerim sölemää, ani insan dilsiz nicä bülbül türküsüz. Onuştan dili lääzım, dilimizdä, ana dilimizdä biz lääzım lafedelim, çünkü bizim dädularımız, babularımız bu kara toprakta ne kadar işledilär, yok nasıl biz dilimizi kaybedelim. Onuştan işleeriz, işleyecez uşacıkların da, ana-bobalarlan da bizim dilimiz ilerleyecek. Hem dä çok, çok iş tä olêr, deyni dil ilerlesin. Saa olsun hepsi, kim katılêr, kim bütün ürektän bir türkü mü yazmış, bir şiir mi yazmış, bir programa mı kurmuş. Saalık Allah versin da biz barabar bölä ilerledelim bizim dilimizi. Bölä insannarın yardımınnan da sizä olacek taa kolay biraz işlemää, hem dä taa çok material olacek uşaklara deyni. İsteeriniz bir şey sölemää? İstärdim tamamnayım, siz dooru sölediniz, Svetlana, ki bütün kuvedimizi koyêrız, bütün hepsini bilgileri biz bileriz, uşaklara bunu geçireriz. Biz hepsimiz bileriz, ani uşaklar bu bizim geleceemiz, bizim yaşamamız onnarın elindä. Elbetki, bunnarı hepsini biz onnara savaşêrız annatmaa, koymaa bu bilgileri. Zerä uşak lääzım bilsin, kim o gagauz, kimmiş onnar o ilk adamnar, hem dä elbetki bilärkana geçmişi, uşak olacek ölä, ani olsun, ilerlesin hepsi. Koyacek o da bilgilerini, ani bizim ana dilimiz kaybelmesin. İsteeriz bunu pek olsun, bu iş olsun, ana dili yaşasın, ilerlesin, hiç kaybelmesin. Bilgi tarafından temeli hem dä sevgiyi siz verersiniz, üüredicilär, terbiedicilär uşak başçasından. Bunu da kavrêêr üüredicilär, şan üüretmä kurumnarında. Bu takım çalışmaklan var umudum, ani bizim tüm küçük uşacıklarımız aazlarından ana dili bal gibi dökülecek, hem dä bu sevgiyi dä götüreceklär kendi bütün yaşamasından. Sizä ii gün dilerim. Saa olasınız, ani geldiniz studiyamıza, annattınız, gördük, hem dä bu hoşluu da, ani baaşlêêrsınız bizä uşakların türkü çalmasından, yaradıcılıından, şiir annatmasından, bu takım buluşmakları, ani geçirersiniz, bunnar canlı, bunnar unikal uşakların akıllarında. Saa olun, ani teklif ettiniz bizi. Saa olun. Sizin katıldık sizinnän barabar. Hepsinä, bütün günä ii gün, hepsinä saalık Allah versin, uygunnuk olsun. Hem dilimiz ilerlesin. Allah versin. Evdokiya Dragni hem dä Elena Şlömskaya, üüredicilär, terbiedicilär Komratın beşinci uşak başçasından musaafirlerimiz studiyadaydı. Musaafirlerimizi geçireriz, programamız da ilerleer.